Kedamtang Phre niphai krepho arni adap porphai kre-isi ra achitim apor malom pen Bokajan Police Station keparlo Sukhanjan pen kilometer isi an akahelo Sotrecho arong along edon Bholeswar Bora ahem menmen manghumeme ame kithur vur ajok hem me chopidetsi ingjir thang anpinlo pusi birta longdun. Bangso ahem me kecho apor ahut kepamepdunji aphan penang an bor-ilo. Bonta ame kecho ahir kangtang rak ajok un-edetsi aphi Bokajan Fire Brigade atum agari aphan hanglo. Bonta me kepamep agari nangkeledun ahut anke hem me kecho pangjir thang khangjanglo. Hem me kecho pithai ajok hem arlo kedo ahormu pangrungpet pen lakh thom sose akhi nahokdunlo. Bangso ahem along current ari pensi me kethur tahai pusi tebok terai arat atum honde pon rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.